E aloha nō e nā kini me nā mamo o nei ʻāina aloha i pili mai i kēia ahiahi ma o ke kani o ka ʻōlelo i kū ma ke ʻano he maʻawe e kui ana i ka lei o nā kinikini e kaʻi mai ana, ʻeā, o ke au kahiko loa, ia wā i pili mai ai ʻo Papa me Wākea a loaʻa mai nā moku o ka pae ʻāina nei. A i ke au o nā aliʻi kaulana, ke au o nā mōʻī o Hawaiʻi aupuni, a me nā makahiki i hala koke iho nei, ke au o nā kūpuna me nā mākua. Eia kākou i ke au e holo wiki nei, e kāhea wai aku ana i kēia mua aku, ke au o nā mamo a kākou. ʻO ka ʻōlelo ʻōiwi ka pilina i pili ai kākou kekahi i kekahi, a i pili ai kākou nei i ka moʻolelo manamana o Hawaiʻi nei. Eia lā, aloha. ʻO kēia ʻo Puakea. ʻAe, aloha, hauʻoli makahiki hou, ʻo au kēia ʻo Hauʻoli. E, maikaʻi kēlā welina. Oh, mahalo. Pili kēia makahiki hou. Oh, pili ka hala ʻana o ke au o ka manawa. ʻO ia ia, ʻo ka. Kūpono no kēia makahiki. ʻAe, a ua manaʻo au, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka mea i kui mai i ka lei o nā kau kinikini i hala, a o nā kau e hiki mai ana. Mahalo iā ʻoe. Oh, mahalo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia lā. Noho wale au i kuʻu wahi lolouila, a ua noho noʻonoʻo iki wau a pāʻani wau me kaʻu mau huaʻōlelo a loaʻa kēia. ʻO ia. A, eia naʻe, ʻaʻohe aʻu mea paʻi. No laila, ua kākau lima wau mai ka lolouila. Me he mea lā ʻo ke au kahiko kēia. ʻEā. ʻO nā welina i haku ʻia kēlā kēia pule, komo ia i loko o kou lolouila? Mālama ʻia? ʻAʻole. ʻO kēia wale nō. ʻO kēlā makahiki mua a ka hapa o ka lua o ka makahiki, ua hū wale i ka hoʻomaka ʻana o ka papahana. Mai haʻi. Mai haʻi. He ʻano he aha lā? ʻIke wau. Maopopo iaʻu. A laila, ua koiʻi wau e kākau iho a mālama, a no laila, ua mālama ʻia, a ua kōkua kahi haumāna iaʻu. Hele ʻo ia a hoʻolohe i ka hoʻomaka ʻana o nā papahana. ʻO nā lipine i hoʻopaʻa ʻia, nāna i kākau iho i kāna mea i lohe ai. A ua kūpono kekahi, a ua, Oh, maikaʻi. ua, ua lawa ka maikaʻi o kekahi i hiki ai iaʻu ke hoʻomanaʻo he aha kaʻu i ʻōlelo ai. ʻAe, ʻae. Mamake wau e mālama, a ma ke ʻano he aha lā, he papa, papa welina? E mālama ana. He puke hou paha? ʻAʻole ia he puke, ʻaʻole lawa paha. Puke, a ʻo wau. Haku puke. ʻAe, aloha wau nā puke. Puke o nā welina o ka leo Hawaiʻi. Hoihoi. ʻAe, hoihoi. Eia naʻe, e mālama ana ʻo ʻo Kalani Akana māua nāna hoʻi e hoʻokele nei i kēia papahana i Ianuali pili ana i ka ʻōlelo kākāʻōlelo. ke kūlana kiʻekiʻe o ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua noi ʻo ia iaʻu e hōʻike kēia ʻano mea he welina, no ka mea he ʻo ia kuʻu ʻano pāʻani, ʻeā, kuʻu puni kēlā ʻano ʻōlelo. Ua manaʻo, ua manaʻo au e, e ʻohi mai, hōʻiliʻili mai i nā welina i hiki a paʻi no kēlā papahana, hiki ke hōʻike, hiki ke nānā like ma ia hālāwai. He ʻano hālāwai a hōʻikeʻike paha. Ma ka lā hea? Ka hopena o kēia mahina, ʻeā? ʻAʻole, ua hoʻopaneʻe ʻia a i Pepeluali. Aia, manaʻo au, kūhewa paha wau, akā manaʻo au i ka 20 o Pepeluali. Aia ma ka hale aliʻi, o ma ka pā o ka hale aliʻi e mālama ʻia ana ma laila. ʻĀnō, kala mai, ʻaʻole wau i lawe mai i kēlā hoʻolaha no nā lā, ʻae, ka ʻalamanaka nui ana nā hana a ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi a me nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, kēia mahina aʻe ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. No laila, nui ana nā papahana. ʻO ia kekahi, a ma kēlā kēia hopena pule o ia mahina, aia kekahi papahana. ʻO ka lā kūkahekahe, ʻo ka lā ʻohana, kēia papahana kākāʻōlelo, a me kekahi. Ka hana haipule. ʻAe, ka hana haipule, a kekahi mea hou aʻe a ua poina, poina iki. E hoʻomanaʻo ana wau. E maopopo. E, no laila, pehea ka makahiki hou? Oh, e maikaʻi ana. Ke pili aʻe nei. ʻAe, manaʻolana wau. E kala mai ʻoukou e ka poʻe hoʻolohe, ʻaʻole i hoʻolele ʻia ʻo Ka Leo Hawaiʻi i ka pule aku nei. ʻAe, eia koʻu leo mihi. Naʻu paha ka hewa, no ka mea, ʻaʻole kēia i hiki mai. Ua pakele māua ʻo kaʻu wahine i kahi mea hoʻomaha. ʻAe. A no laila, ua kelepona au iā KCCN i kēlā pule, i ka minuke hope loa. me ka ʻōlelo, Oh, pehea hiki ke loaʻa kahi pani hakahaka noʻu ma ka Lāpule? Hoʻokahi lā wale nō o ka pule aʻu e hana ai. And ua ʻae mai lākou me ka ʻōlelo, Oh, ʻae, a pehea ʻo ka leo Hawaiʻi? Oh, ʻōlelo au, ʻO ka mea maʻamau o kēia pani hakahaka, nona e pani noʻu no kēlā hola. A ua ʻae mai lākou, Oh, hiki, hiki, mai hopohopo. Kēlā Lāpule, ʻaʻole au i hoʻolohe iki, ʻaʻole i hiki i kaʻu wahi i hele ai, ʻaʻole i hiki ke, ke lohe. ʻAkahi nō kēia ahiahi hiki mai a ua wehewehe mai ka pilikia. Oh, minamina. Kala mai. Eia naʻe, ʻo ia ka mea e Ua hoʻopaneʻe ʻia ka papahana. ʻAe, a minamina ua hiki mai ʻo Hauʻoli, a ʻo Hauʻoli, Haunani Bernardino. Eia naʻe, ua hele māua, mākou ʻekolu, me Tuti Bernardino, a me Tuti, ua hele i kēlā ʻaoʻao FAMU. A ua hoʻokani ʻo Haunani i kahi mele ma laila. ʻO ia, ma kēlā ʻaoʻao, me kēlā keiki ʻo Kawika. ʻO Guy ʻO Guy ʻO Guy, ʻo Guy. Ua, ua, ua hoʻokomo wau koʻu poʻo i loko o kona keʻena me ka ʻōlelo, E nei, loaʻa iā ʻoe ko, ko mākou poʻe hoʻolohe, no laila mālama maikaʻi ʻoe iā lākou. A mea mai ʻo ia, Oh, hele mai ʻoukou i kēia ʻaoʻao a kamaʻilio iki. E ō maikaʻi inā hoʻolohe ka poʻe FAMU i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua hoʻolauna wale au iā Haunani a ua hoʻokani ʻo ia i hoʻokahi mele, a laila ua e hele mākou ʻekolu e ʻai kaimina. ʻO ia ka, ka hana o ia ahiahi. Oh, haʻo au iā ʻoukou i kēlā pule aku nei. I hea ʻolua i pakele aku ai? I hea ʻolua i. Ma kēia mokupuni nō, akā ma kahi, ma kahi mamao. Oh, ʻeā. Ua ʻōlelo wau iā Noe. Wēlau o kahi mauna, kahi kuahiwi. ʻO ia ka, ua ʻōlelo wau iā Noenoe, a pono au e, e nīnau iā Hauʻoli ma ka lekiō i paʻa kona pane ma Kalipine, ʻeā, kona wahi, no ka mea, ua hūnā aku ʻoe i kou wahi i hele ai. ʻO ia kahi makana, ua um, hāʻawi au i kaʻu wahine kēia makana he, he mea hoʻomaha. Mai nā keiki, mai nā keiki, mai nā hana, ʻae. No laila, na nā kūpuna i mālama i nā keiki ʻekolu. Kēia ko māua wā mua e pakele ai māua wale nō. ʻAwe. No laila, ʻaʻole hiki iaʻu ke haʻi i hea, i hea lā kā māua. ʻO ʻimi mākou iā ʻolua i kēia mua aku, ʻeā? ʻAe, kēia mua aku. I laila paha, i laila hou paha ana māua. ʻEā. Akā, kala mai, ʻaʻole au i ʻike i kēia pilikia. Ua hoʻāʻo wau e kelepona iā ʻoe, and ʻaʻole au i noʻonoʻo a hiki kēlā kakahiaka, ʻaʻole au i hoʻolaha aku iā ʻoe me Tuti, no laila, ua hoʻāʻo au e kelepona waiho kēia ʻōlelo. Ua loaʻa kāu ʻōlelo ma kāu. I mākaukau ʻoe. E manaʻolana, and ua waiho wale ma kou mikini ma ke keʻena a ma kou hale. Na ke keʻena nei paha kēlā huikau, no ka mea, i koʻu hiki ʻana mai, mea mai ka mea hoʻolaha ma mua ou ʻo Palala Palala, ua pono ʻoe e haʻalele i ka hola ʻehiku. ʻŌlelo wau, ʻO, ua ʻo wai ana ka mea mālama i kēia pā pihi, no ka mea, ʻaʻole wau kamaʻāina. Mea mai ʻo ia, ʻO, hiki iā ʻoe. Maʻalahi, hōʻike wau iā ʻoe. E, e ka poʻe hoʻolohe, inā ua hiki iā ʻoukou ke ʻike, aia ʻumi mau māhele o kēia pā pihi. A ma ia kēlā me kēia māhele o kēia pā pihi, aia, he aha lā, ʻewalu pihi, o, ʻelima, ʻeono paha, no, 60 paha pihi e hoʻolele ai, a ʻo ia ka. Huikau ke nānā aku, akā, ʻaʻole paʻakikī loa. Pono paha e aʻo aku iā ʻoukou. ʻO, ʻo ia paha ka pono a. No ka wā kūpono i hiki ʻole mai kēia mua aku. Eia naʻe, ua manaʻo wau pāpā ʻia ka hana ʻana ma ʻaneʻi inā ʻaʻohe laikini, a ʻaʻohe aʻu laikini. Pololei, maopopo iā Brother Brother, akā, kona, ʻo ia kona ʻano e pani wale, ʻaʻole pilikia. ʻAʻole paha ʻoukou i hoʻolohe, akā ua. Kūʻē, kūʻē mau ʻo ia i nā lula o kēia keʻena. Kūʻokoʻa ʻo ia. Kēia lekiō. And ʻo ia ke kumu i nalo ʻo ia no, no kekahi mau makahiki, ʻakahi nō ʻo ia hoʻi mai. ʻAe. A ua poina paha ma ʻaneʻi ʻo ia, no ka mea, ua hoʻolaha ʻo ia e hoʻo, ua haʻi aku ʻo ia ma ka lekiō, e hoʻolaha ana a mākou i kēia, ʻaʻole ma ka helu 100, ma ka helu 101. ʻO ia ka helu o kekahi keʻena lekiō ʻē aʻe. Auē. Oh! ʻAe, ua hoʻolaha ʻo ia, oh, kala mai, ʻaʻole e hoʻolaha. ʻO ia kāna i ʻōlelo ai. Ma ka lekiō, ʻae. Plala, plala. ʻAe, ua poina. Ua hana mua ʻo ia ma kēlā keʻena. ʻAʻole, ʻaʻole iki. Ua poina naʻe. Akā, ʻaʻole ʻo ia kamaʻāina loa me kēlā ʻaoʻao FAMU, no ka mea, ua nalo ʻo ia no, no ʻelima, ʻeono paha mau makahiki. Koʻu hoʻomaka ʻana ma ʻaneʻi, ʻo ia kekahi o nā Ka luna? E han, he luna ʻo ia, a, ma, ʻaʻole, kāna, kāna wahine he luna ʻo ia i kēlā manawa. A, akā, ʻo ia, ʻano nui, you know, ʻano nui kona kūlana, ua hana ʻo ia ma ʻaneʻi no ʻumi paha mau makahiki ma mua. Akā, he mau pilikia, ua haʻalele, a manaʻo wau ua noho, neʻe ʻo ia i Kaleponi, a i laila ʻo ia noho ai, hana i kekahi, ua hoʻomaka ʻo ia e haku, e kākau i nā hana keaka, haku i mau hana keaka. ʻO ia. ʻO ia kona hoihoi a hoʻi mai kēia manawa. E hoʻi mai. Aloha ʻino. Ua, e maʻa ana ʻo ia i kēia mua aku, mai hopohopo. ʻAe. So, kala mai ʻoukou iā mākou. Oh, kala Ua mai. huikau wale. ʻEkahi manawa hū ka huikau. Oh. Miki, miki. Ma ka puka o koʻu keʻena loaʻa kēlā hōʻailona nunui me ka ʻōlelo, I hewa nō, he hale kanaka. ʻAʻohe hewa o ka hale kanaka ʻole. ʻEā. No laila, e ahonui kākou i ka hemahema o kākou kanaka. ʻEā. Oh, pono paha haku i kahi welina e pili ana i ka lei limu kala. No ka huikala aku. ʻAe, lei ʻia i ka limu kala kēia manawa. ʻAʻole pilikia. ʻEā. No laila, he makahiki hou ko kākou. ʻAe, poina aku. Hoʻopoina kēlā makahiki i hala. Akā, he makahiki maikaʻi ia. ʻAe. Ua holo maikaʻi ka papahana a kākou. ʻAe, pololei. Ua maikaʻi nō. Holo hou kākou i nā mokupuni ʻē aʻe kēia makahiki, kipa i nā kūpuna ma kahi ʻē. Hiki paha. A me, pehea, ua hoʻolaha paha ʻoukou, o ʻaʻole paha. Ua kala mai, kala mai. Lala, ʻaʻole ʻoe i haʻo i kekahi mea. ʻAʻohe manawa, ʻaʻohe ea e hoʻolaha ai. A, ʻelua pule aku nei paha, ʻekolu pule aku nei, ua hala ʻo ʻAnakē um, Alice Aiwohi o Molokaʻi. And ʻo ia kekahi o nā mānaleo, nā kūpuna i hoʻolaha ai ma kēlā papahana. um, i hoʻopaʻa ʻē ʻia ma Molokaʻi. Ua ʻike wau, No laila, ʻae. aloha nō i kona ʻohana, kona hoa, hoa aloha ma Molokaʻi. Aʻo ʻia ana. ʻO ia kekahi o nā kūpuna i hoʻokipa mai iā mākou i ko mākou hele ʻana aku i Molokaʻi, a lākou ʻehā, a laila hoʻolaha ʻia kēlā papahana ma ka lekiō. ʻOluʻolu ʻo ia, e ʻeu, ʻeu kekahi, kūʻokoʻa maoli. E, hoʻomanaʻo au. ʻAʻole au i laila i kēlā manawa akā I ka hoʻolohe wale, ua ʻike wau i kona ʻeu. Oh, ʻae, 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 ua hoʻokipa lākou iā mākou ʻekolu ʻo Tuti ʻo Manuwai a me aʻu. ʻAe, hoʻomanaʻo wau, ua hoʻi mai ʻoe i Oʻahu. A ʻo Alice Aiwohi ka mea i noho i kēlā a pahu ukana ma Molokaʻi. ʻAe. ʻO ka hale o lāua ʻo kāna kāne he, he pahu Matson. No ka wā lōʻihi. I ka wā ma mua. ʻAe, a ua kūʻokoʻa ʻo ia, mea mai ʻo ia, mai hilahila he mea pale i ka ua. ʻEā, ua lawa, ʻo ia ana nō. Aloha wau kona kūʻokoʻa, kona ikaika. ʻAe, ʻeā, aloha nō. ʻEā, ua manaʻolana wau ua maikaʻi ka poʻe kūpuna ʻē aʻe ma laila, kēlā poʻe i hoʻokipa mai, ʻo Clara Kū, ʻo Lani Kapuni, ʻo Minerva Keawe, Keawe, ʻeā. ʻEhā o lākou. ʻAe, ʻae, a ua No laila, lako. kēia makahiki i hea ana kākou? I hea ana? I Niʻihau paha? E ʻIlei. ʻAe, ʻAʻole paha e hoʻokipa mai ana. ʻAʻole paha ʻae ʻia. Mama ʻAlina. ʻO Lopikana paha ka ʻōlelo hope loa ma laila. He malihini maoli kākou. Pono paha kākou male i kekahi Niʻihau. E ʻIlei. Ua paʻa ʻoe. Ua paʻa ʻē ʻoe. Pehea ʻo Tuti? Oh, e. Paʻa wau. Kala mai. Eia lā. ʻElua pule mai kēlā lā nui ma ka Hale Aliʻi o ʻIolani ia kēia makahiki. ʻAe, ua manaʻo au, noʻonoʻo nui au kēia lā, he makahiki hou kēia. He aha ka, ka hana i, i kēia, kēia lā, kēia pule mua o ka makahiki hou i hoʻokahi haneli makahiki aku nei? Kēlā makahiki i hoʻokahuli ʻia ai ka, ke aupuni Hawaiʻi. He aha ka hana ma laila? No laila, ua heluhelu iki wau kēia lā. Oh, A, a ua ʻimi wau, 200 makahiki aku nei kekahi. Oh. Ua manaʻo au, he aha lā ke kūlana ma Hawaiʻi nei i ia manawa? A ka makahiki 17 93. Kēlā mahina mua, kēlā pule mua o Ianuali. ʻAʻole i hoʻi mai ʻo Wanakuwa, ua kū ʻo Kamehameha i ka mokupuni ʻo Hawaiʻi holoʻokoʻa. Make iho nei ʻo Keoua Kūahuʻula, ʻo ia kona hoahānau. Ua loaʻa ka mokupuni iā ia a loaʻa ke akua ʻo Kūkaʻilimoku iā Kamehameha, hoʻomaka ke kaua, a ua make ʻo Keoua Kūahuʻula i ke kaua. A laila, puni ʻo Hawaiʻi iā Kamehameha, paʻa, a kū ʻo Kahekili ma Maui. So ma ia manawa, ua, ua kaʻawale hoʻi. Hoʻi mai ʻo Wanakuwa i ia mahina aʻe, Pepeluali, a ua hoʻomaka ʻo ia e hoʻoulu i ka maluhia, mamake ʻo ia e noho maluhia nā, nā aliʻi. ʻAʻole ʻo ia kō, ʻaʻole kō kona ʻiʻini, a maikaʻi paha i ka hopena no ka mea, ua naʻi ʻo Kamehameha i nā mokupuni a pau a loaʻa ke aupuni. Hala hoʻokahi haneli makahiki, i ka makahiki 1893 kēia pule mua, ua busy, ua paʻahana ʻo Honolulu nei, a ʻano nui ka hana e kupu ana, a ua, ua kū ka ʻahaʻōlelo, ua, ua kokoke lākou e hoʻomaha, akā nui nā mea e kamaʻilio ai. I ia pule mua o Ianuali, ua paʻa lākou i ke kamaʻilio ʻana no kēlā kōā kai o Panama. Ua nui ka ʻiʻini e hoʻopau i ke kōā kai, kēlā, kēlā mea i hiki ai nā moku ke holo mai ʻAmelika, mai ʻEulopa a komo i kēlā wahi kōā a ʻaʻole i hāmama i ia manawa. Kokoke, a ua, ua mākaukau ʻo Hawaiʻi e uku 200 kaukani kālā i ka hui hana i hiki ke hoʻopau i kēlā kōā kai. No ka mea, ua hoʻomaka ʻia ʻaʻole naʻe i pau. A ua mākaukau ke aupuni Hawaiʻi e uku aku, ʻo wai lā ka mua e hoʻopau aku, a ʻo ia, ʻo ia ka loaʻa. So, ʻo ia kā lākou i kamaʻilio ai. ʻO ia kekahi mea, a ua a, noʻonoʻo lākou pili ana, ua nui ke kamaʻilio ʻana no ka uea. Mamake lākou e, e hoʻopaʻa i ka uea mai ʻAmelika a i Hawaiʻi. Kau i kēlā uea mānoanoa i hiki ke kelekelepa a hiki ke, ke pili. Pehea kēia uea ma lalo o ke kai? ʻAe, ma lalo o ka moana. A ʻo ke kolu o ka mea i kamaʻilio nui ʻia i ia pule, ʻo ia ke hoʻolimalima ʻana i ke awa lau o Puʻuloa iā ʻAmelika. Ua manaʻo ʻo Hawaiʻi e He aha lā kekahi o nā kenekoa a me nā lunamakaʻāinana e hoʻonā i ka huhū o ʻAmelika a ʻano hoʻoulu i ka pilina ma ka hoʻolimalima ʻana i ke awa lau o Puʻuloa, no ka mea, ua ʻiʻini nui ʻo ʻAmelika i kēlā awa lau. Ua kamaʻilio ʻia, ʻaʻole naʻe paʻa kekahi ʻōlelo. A laila, a ia manawa, kēlā pule mua, ua kū ka, he aha lā, nā kuhina a Liliʻuokalani ma lalo o Wilcox. ʻAʻole kēia ʻo Robert Wilcox, ʻo George Wilcox kēia. ʻAʻole makemake nui ʻo Liliʻu iā lākou ʻehā, no ka mea, ʻaʻole lākou ʻāpono i kāna mau hana. No laila, i ka hopena o ia pule, ua pule ʻelua o Ianuali, ua hoʻopau ʻia kēlā mau kuhina a loaʻa nā kuhina hou. A hoʻomākaukau ʻo Liliʻu e e hoʻolaha i kona kumu kānāwai hou. Ua haku ʻē ʻia, ua haku ʻia i ʻAukake paha, hoʻomaka ʻia i ʻAukake, wahi a kāna puke pilikino, kāna puke hoʻomanaʻo i kākau ai. Ua hālāwai mau ʻo ia me kona poʻe hoa kūkā ʻo Joseph Nāwahī, ʻo Sam Nolan, a me kekahi, ʻo William White paha, he mau hoa kākoʻo nui iā Liliʻu, a ua hālāwai lākou i ʻAukake a Kepakemapa e haku i ke kumu kānāwai hou, a hoʻo, me ka manaʻo e hoʻolaha i ia mua aku. ʻO ia ka mea i, i a, he aha lā, kū ka manaʻo o ka poʻe kālepa i ia manawa ʻo pono e, e hoʻopaʻa i kēia aupuni. So ua, ua ulu ka pilikia i kēlā mau pule mua. Ua hakakā lākou i loko o ka ʻaha ʻōlelo a ua kākoʻo kekahi iā Wilcox mā, kākoʻo kekahi nā kuhina hou a ua hoʻomaka kēlā ʻano hoʻopaʻapaʻa. No laila, ua paʻahana ʻo Honolulu nei. ʻAe, i kēlā manawa. ʻAe. ʻO ia paha ka mea nui a hiki koke aku i kēlā manawa o ka. Ka lā 14 o Ianuali, ʻo ia ka lā i i kū ka ʻaha ʻōlelo, ua hoʻo, hoʻomaha ʻia. ʻO ia ka lā i pono ai e hoʻomaha aku. A hana ʻia kēlā, kēlā ma ke ʻano he hana laʻa i ka hola 12, hoʻi ʻo Liliʻu i ka hale aliʻi ʻo ʻIolani, a i ka hola ʻekahi ua mākaukau ʻo ia e hoʻolaha i ke kumu kānāwai hou. ʻAʻole ʻo ia i hoʻokō no ka ʻike ua, ua hoʻomaka kekahi e hoʻopilikia mai a ua hōʻole kāna mau kuhina e kākoʻo iā ia. No laila, ua hoʻomaka ka pilikia o ia hopena pule a Pōʻakahi lā 17, hoʻokahuli ʻia ke aupuni. Kēia pule aʻe, loaʻa paha kekahi hana pili i kēlā, kēlā manawa, kēlā mau lā. Pau iho nei kēia hana. You know, i kēlā papa aʻu i aʻo ai no ka moʻolelo, ʻano maikaʻi nā, nā papahana i hana ʻia e nā haumāna. ʻO kekahi, ua ʻohi mai, ua haʻi mua wau ma ka lekiō, ua ʻohi mai ʻo Kalei ʻAʻarona, a Leilani Basham a me Uʻi Bobbitt i nā mele. Mai ia manawa o ka hoʻokahuli aupuni a hiki i ka makahiki 19 kana 18 95. No ʻelua makahiki, ua ʻohi lākou hōʻiliʻili mai i nā mele e kākoʻo ana iā Liliʻu, a he ʻohina nani. Hiki paha ke hōʻike ʻia kekahi o ia mau mele e Kalei Makaʻala, a kekahi papahana hoihoi loa ua pau iho nei i ka hoʻoponopono ʻia ʻo ia ka pepa a Makalapua Kaʻawa. Ua ʻohi ʻo ia i nā moʻolelo i loko o ka nūpepa e kākoʻo ana o e pili ana i ke kūlana o Liliʻu a me ke aupuni, mai ka lā i hoʻokahuli ʻia ai ke aupuni a hiki i ka hopena o ia makahiki, ʻOkakopa, Nowemapa paha. He 45 paha mau moʻolelo mai loko mai o ka nūpepa, me ka manaʻo o ka Hawaiʻi mai ʻō a ʻō, mai Hawaiʻi, mai Kauaʻi, mai Niʻihau, mai kēlā kēia wahi, hoihoi loa a ke kumu a lākou i hana ai ka hana a lākou. Ua mālama maikaʻi lākou i ka maluhia. A ʻōlelo mau ʻia e pelu i nā kuli a noi i ke Akua e kākoʻo mai a kōkua. A ua kaliaho nui mai i ka ka ʻāpono ʻana o ʻAmelika i ka hoʻihoʻi ʻana mai i ke aupuni. A i ka hopena, ua nui ka hoihoi o kēia mau moʻolelo. I ka hopena, ua loaʻa mai ka ka nūhou mai ʻAukekulelia, a kapa ʻia ʻo Nūhōlani kekahi, ʻo ia hoʻi ʻo Australia. Ua hoʻolaha ʻia e ka pelekikena o ʻAmelika e hoʻihoʻi ana ʻo ia i ke ea i ka Mōʻī Wahine. A ua hoʻolaha ʻo ia i nā ʻelele o nā ʻāina ʻē wale nō, a loaʻa kēlā nūhou i ʻAukekulalia, a hoʻokahi hola ma hope mai, haʻalele kekahi moku mai laila me kēlā nūhou a hiki mai i Hawaiʻi. A i kona holo ʻana mai, ua ʻokoʻa ke kūlana, akā ua loaʻa ʻē kēia ʻōlelo, a e hoʻihoʻi ʻia ana ke ea o ka ka Mōʻī Wahine. A laila, ua hoʻokomo ʻia kēlā nīnau i ka ʻaha ʻōlelo o ʻAmelika, ua hōʻole lākou. ʻAʻole lākou e koi ana i ke aupuni kūikawā e hoʻihoʻi aku. No laila, ua hū ka hauʻoli a nui nā moʻolelo e hōʻike ana i ka hauʻoli o ka Hawaiʻi. Nānā, ua kūpono kākou, ua kaliaho nui, ua nānā i ke Akua, ua, you know, ua noi haʻahaʻa a nāna i hoʻokō ka ʻiʻini, a ma hope pono mai ua hoka, ua loaʻa ka nūhou ʻē aʻe. So hoihoi paha ia ʻano moʻolelo no ka hōʻike ʻana i nā, nā, nā kikoʻī, nā hune ʻike o ka poʻe i ia manawa, nā mea a lākou i ʻike ai, nā hana like ʻole, nā, nā kūlana. Hoihoi. No laila, kono paha iā Makalapua e kamaʻilio pili ana i ia mau moʻolelo. Oh, maikaʻi. ʻO ia ka mea ʻike nō. Hoihoi. Kala mai kuʻu, you know, ʻo ia kuʻu ʻano hoihoi, you know, heluhelu wau kēia ʻano mea. ʻIke wau ʻaʻole i hoʻolaha ʻia kēia ʻano mea. ʻAʻole paha. Inā ʻaʻole ʻoe heluhelu i kēlā hōʻike a Blount mā, ua loaʻa kēia, ka nui o kēia mau pepa iā ia, ua ʻike ʻo ia ka manaʻo o ka Hawaiʻi. Akā, i loko o kona hōʻike wale nō, ʻaʻole hoʻolaha nui ʻia, ʻaʻole paha i ʻike nui ʻia ma ka ʻōlelo haole i ia manawa. Kamaʻilio ʻia a kākau ʻia i loko o nā nūpepa ʻōlelo haole, akā, ʻokoʻa paha ke kūlana ma laila. A ʻike wau i loko o ia makahiki holoʻokoʻa, ua kākau ʻia me nā inoa puni. Kēlā me kēia moʻolelo, ʻaʻole kākau ʻia ka inoa pololei, a pēlā nō me nā mele i haku ʻia. Makaʻu lākou e kākau i ko lākou inoa pololei, o hopu ʻia, o hoʻopilikia ʻia, o he aha lā. A hiki ke kākau kēia ʻano moʻolelo, a laila kāpili i kou inoa puni, he inoa hoʻomeamea. ʻEā. So, haku ʻia kahi inoa a like me ka leo kākoʻo o ka mōʻī, o kahi mea mōakāka leʻa ua haku wale ʻia. Hoihoi. ʻEā. No mea nāu, he mea kēia ua haku ʻo ʻo Makalapua kēia na ka poʻe kumu a me nā haumāna. No laila, inā hiki iā ia ke wehewehe mai i kēia ʻano mea a hōʻike ma ka lekiō, he manaʻo maikaʻi kēia e Makalapua, a e wehewehe i nā kumu, he aha kā lākou hana e hana ai i loko o ka papa i maopopo leʻa i kēia mau moʻolelo i nā haumāna. ʻAe, ʻae. No ka mea, ʻo kēia kahi ʻaoʻao, ʻaʻole i hōʻike nui ʻia. So, pehea e hoʻohana ai i loko o ka lumi papa? ʻEā, hoihoi. ʻAe, ʻae. E hoihoi ana kēia mahina. A e hoihoi ana ka hapa ʻelua o Ka Leo Hawaiʻi ma hope o kēia wahi hoʻomaha me ka mahalo iā Grace Pacific no ka mea, na lākou i kākoʻo mai i ka makahiki aku nei a na lākou e kākoʻo nei iā Ka Leo Hawaiʻi. Eia lā. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nui ia ka hola ahiahi hapalu hola ʻehiku, 7:30 PM. ʻO mākou ʻo KCCN, mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai. Ua lilo kēlā lipi nei. Ua lilo loa. ʻO kēia ka hapalua hola ʻehiku inā ua huikau paha ʻoukou. E hoihoi ana kēia mahina, kēia makahiki holoʻokoʻa. ʻIke wau. ʻAe. A pehea ana? Kelepona mai ʻo ʻAnakala um, Charlie Maxwell iaʻu kēia, kēia ahiahi. Ua hoʻokani au, hoʻokani au kahi mau mele pili ana iā Liliʻu a pili i ka mea kēia kēia wā e hiki mai ana. A kelepona koke mai ʻo ia me ka ʻōlelo, Oh, mahalo nui iā ʻoe kēia manawa ʻānō, eia wau e haku nei i kekahi um, haʻi ʻōlelo e haʻi ʻōlelo ai ma kēlā lā, ka lā 17. ma ka Hale Aliʻi o ʻIolani. A iā ʻoe i hoʻokani ai i kēlā mau mele, ua hauʻoli loa wau, manaʻo au, kūpono paha kēia hola e haku i kāna mea haʻi moʻolelo. ʻO ia kekahi mamake ʻo, ua ʻōlelo mai ʻo Keahi Allen inā kamaʻāina ʻoe iā ia, he, he aha lā, he luna hoʻoponopono ʻo ia no kēlā waihona, ʻaʻole no Kamehameha no Lunalilo, a ʻo ia ka haku o Kamehameha Day Celebration Commission, ka ke kōmike e hoʻolauleʻa no ka lā Kamehameha. A nāna kekahi e hoʻolālā no ka papahana e mālama ʻia ana ma ka Hale Aliʻi o ʻIolani ia lā, ia hopena pule. He kōmike ko lākou ʻo OHA, ʻo Keahi Allen, ʻo wai hou aʻe, a ʻaʻole wau ʻike ʻo wai ma kēia kōmike. Akā mamake ʻo ia e e kono a e koi paha iā kākou ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi e haku i mau mele hou no kēia hoʻomanaʻo ʻana a no ke au e holo nei. Ua lohe wau, hoʻolohe au i kahi mau hoʻolaha ma ka lēkiō. Oh, me ia manaʻo. Oh. A kēia hopena pule, ua mea mai ʻo koʻu hoaaloha, ʻo kuʻu, kuʻu aloha. Ah, ʻo ia. Kahi ʻo ia hoʻomaka e haku i kahi mele hou. ʻO kono ʻo ia iaʻu e, e haku i kekahi. Akā, mea mai au, ah, ʻaʻohe manawa kaʻawale. Inā loaʻa ka manawa, lawa ka manawa, hiki. Eia naʻe, ʻaʻole pēlā ka haku mele ʻana, ʻeā? Hū wale kahi manawa. So iā ʻoe e kalaiwa. Pololei, pololei. ʻO ia paha kou, kou noho ʻana i ka lumi ʻauʻau paha. Hū wale kahi manaʻo. Ma mua iho o ka hoʻi ʻana e hiamoe i kēlā manawa e he aha lā, mōlehulehu ai ka lumi a kokoke moe, hū kahi manaʻo. Koʻu manawa, ʻo ia ka manawa e kalaiwa ana, kalaiwa ana ma ke kaʻa. ʻO ia. Kahi manawa, ke aumoe paha a hū wale kahi manaʻo. A ʻaʻole au kākau akā ʻōlelo mau ʻia kēlā mau manaʻo, kēlā mau paukū, kēlā lālani, um, hīmeni inā he ea, kahi, ka hapanui o ka manawa he ea wale, a Oh. ʻaʻohe huaʻōlelo akā he Oh. ea. Pōmaikaʻi ʻoe. Pono paha au e mālama i kekahi mikini hoʻopaʻa leo i loko o ke kaʻa a ke hū wale mai, hū mai kēlā manaʻo, kēlā ea. Hoʻopaʻa ʻia, mālama. Nalo ka hapanui o kēlā mau ea. Koʻu hiki ʻana i ka hale, poina. Puehu. ʻAe. Puehu ʻia. Puehu ʻia. ʻAe, aloha ʻino. ʻO ia ke ʻano o kēlā ʻaoʻao o ka lolo. No laila, mālama ʻoe i Kēia wahi ka ʻaoʻao mikini. ʻākau, eh? ʻĀkau. ʻO ia hoʻi. ʻEā. A pono paha e mālama i wahi mikini a paʻa kau, kau mele no ʻIke wau kēia i, hoʻomanaʻo. i loko o kou kaʻa aia kekahi um, mea uh, puke pepa ʻAe. i kāpili ʻia, kāpili ʻia ma, ma ka mua o kou kaʻa. ʻAe. A ke hū wale, hū mai kahi manaʻo kākau ʻoe. ʻAe. No ka mea, Akamai. ʻAʻohe lekiō i loko o kou kaʻa. ʻAe, ʻae. ʻO ia koʻu manawa noʻonoʻo iaʻu e kalaiwa ai, noʻonoʻo paha. A ʻo ia ke ʻano, ua mea mai ka poʻe akeakamai, ʻo ka hana kalaiwa, he, ʻaʻole kēlā he hana noʻonoʻo, he hana noʻonoʻo ʻole. Ke, ka nui o ia mea. Inā loaʻa iā ʻoe kēlā kia holo wale, akā inā loaʻa ke kia um, hoʻolele me ka lima, kēlā mea ʻehā, ʻelima paha ou kia, a he, he mea noʻonoʻo ʻole. ʻIke wale ke kino i ka manawa e hoʻololi ai ke kia. ʻEā? Well, inā pēlā, pēlā paha ka noʻonoʻo ʻana. No ka mea, iaʻu e kalaiwa ai, pēlā wau, you know, lele wale ka manaʻo. So, loaʻa kaʻu pepa, ke hū kahi manaʻo maikaʻi, kākau iho wau. Maikaʻi. E, kēlā mele aʻu i haku ai no kuʻu hoa ʻo ʻEhu, ua hū, iaʻu e kalaiwa ana i kahi alanui mehameha, ʻae, ʻaʻohe lekiō, ʻaʻohe uaki, ʻaʻohe pepa, ʻaʻohe peni, ʻaʻohe mea hoʻopaʻa leo, ua kokoke hoka. ʻAe. Pēlā hoʻopaʻa naʻau wale. ʻAe, hīmeni iaʻu iho a hīmeni. ʻO ia lā a paʻa pono. Eia ana. ʻO ia ke ʻano o nā kūpuna i ka wā i hala. ʻAe, hoʻopaʻa, Hoʻopaʻa wale, a? ʻAe. A he papahana maikaʻi ia, poina paha iā kākou kēlā ʻano hana, ka hoʻopaʻa naʻau. ʻAe, hilahila. A kēia hopena pule iho nei, ua noho paʻa wau koʻu keʻena me ka hoʻololi ʻana i ka lolouila. Ua huki wau nā faila a pau mai loko mai o kona waihona a paʻa ma ka pā liʻiliʻi. No ka mea, mea mai ke kauka lolouila, kokoke paha maʻi koʻu, koʻu waihona, so ʻaʻole hiki ke hilinaʻi. ʻO wai, ʻo wai kāu kauka lolouila? ʻO, ʻo Kiko Hoʻopili. ʻO ia hoʻi ʻo Connecting Point. ʻO ia lā. ʻO ia ka inoa o kēlā polokalamu. ʻO, ʻo kēlā, he, he keʻena kūʻai lolouila kēlā. ʻO, ʻo, ʻo. Aia nō ma Nuʻuanu. ʻO, manaʻo, ʻo ia kekahi polokalamu i loko o ka lolouila i haʻi ʻia. E naʻe, ua hoʻokomo wau i ka, ka, he aha lā, ka ikaika hou i loko o ka lolouila, a i kona hoʻokomo ʻana, ua ʻike ʻo ia e maʻi ana paha. Mea mai ʻo ia, Inā ʻo wau ʻo ʻoe, hoʻi koke wau koʻu keʻena a hoʻopaʻa maikaʻi i kaʻu mau faila, no ka mea, e lilo ana. ʻO mahalo. So ua hoʻi wau. A ua manaʻo wau, oh, maikaʻi paha ka, ka kaukaʻi ʻole ʻana i kēia ʻano mea. Kekahi manawa, mai kaukaʻi nui, mai hoʻopaʻa i kāu mau mea a pau. A pēlā paha me ka lolo o kākou. Mai kaukaʻi i ka pepa, mai kaukaʻi. Ua lohe mua ʻoukou kēlā ʻano kaʻu mau ʻōlelo. He ʻōlelo i nā haumāna wale nō. ʻO, ʻo kaʻu. ʻOkoʻa nō nā kumu. Mai hana pēlā, o poina auaneʻi. Kamaʻāina loa kaʻu poʻe haumāna i ka papa mele, no ka mea, no nā pule ʻeono, ʻehiku paha, ua pāpā ʻia ka lawe ʻana mai i ka pepa me ka penikala. A nā mea a pau i aʻo ʻia i loko o ia papa. Hoʻopaʻa naʻau ʻAe. A inā haʻalele a kākau iho ma hope mai, ʻaʻole wau pilikia, maikaʻi kēlā. Eia naʻe, i loko o ka papa, pono e hoʻolohe maikaʻi, a laila, ikaika hoʻi ka pepeiao. A pono e haʻi hou mai a paʻa. A laila, paʻa nō. A nīnau wau iā lākou kēia mau lā, ua hala hoʻokahi makahiki me ka hapa, a ʻo nā mele i paʻa iā lākou a hiki i kēia manawa, ʻo ia nā mele i aʻo ʻia me ka pepa ʻole. Ia mau mele i hiki ai iā lākou ke kaukaʻi i ka pepa, lilo, aia ma kahi pepa. He wahi hoʻomanaʻo. ʻAe. Mai poina. No laila, he aha kou manaʻo no kēia makahiki hou? Ua hoʻohiki anei ʻoe i kahi mea no ka makahiki hou? ʻAʻole kā. ʻAʻole. Ua aʻo mai au, mai hoʻohiki no ka mea ʻaʻole i hoʻokō ʻia, ʻaʻole i mea a ʻāpono ʻia kēlā hoʻohiki. ʻAe, ʻaʻole hoʻokō, ʻaʻole kō. ʻAʻole i kō ʻia. Aloha ʻino. ʻAe. Pehea ʻoe, ua hoʻohiki paha? Hoʻohiki wau hoʻokahi wale nō mea, a like nō i kēlā me kēia makahiki. ʻIke wau kēia ahiahi, ʻaʻole ʻoe puhi pāka. ʻAʻole lōʻihi kuʻu noho ʻana ma ʻaneʻi. I loko o ke keʻena liʻiliʻi nei, ʻaʻole hiki. Akā ma waho ala, ʻaʻole wau i hoʻololi. Kēlā kēia makahiki, ʻaʻole loa wau hoʻohiki kēlā i ka makahiki hou. Ua lawa ka loʻohia o ka makahiki hou. Ma koʻu lā hānau au e hoʻohiki ai kēlā. Aia ma Iune. A inā e hoʻohiki wau e hana i ka mea hiki. A maʻalahi, maʻalahi. Kō mau, kō mau. ʻAʻole hopohopo wau i ka hoʻokō ʻana, hoʻokō wau. E hana i nā mea hiki. ʻAe. O, maikaʻi kēia hoʻohiki. ʻAe, ʻo ia wale. A lawa wau kēlā. ʻAe. Pēlā pū paha me aʻu. Hana i ka mea hiki. Hana i ka mea hiki. ʻAe. Me ka maikaʻi i hiki. ʻAe. Oh, mahalo. Maʻalahi. ʻAe, ʻae. A me ia ʻōlelo, lana ka manaʻo. ʻAʻole wau hopohopo iki. ʻEā? Inā ʻaʻole au hana, ʻaʻole i hiki. E. Aloha ʻino. Hmm. ʻEā? Akamai ʻoe. ʻO ma kahi ʻano. He aha lā? E ua, a mea, ua noi ʻoe iaʻu e koho kēia mele, kahi mele pili ana i kēlā Oh, a ua pa, oh, ma, oh, mamake wau e hoʻokani no ka mea ua paʻa kēlā aka, he aka kū i kuʻu pa, kuʻu wahi maka. Iaʻu e kalaiwa ana i ke keʻena kēia ahiahi, a oh, ua napoʻo ka lā, a kau kēlā, kēlā ʻula o ka, ka lani. So kāʻalo wau i kēlā kahawai ʻo Kapālama. Ma hea kēlā kahawai ʻo Kapālama? O holo nō ma, a, inā kalaiwa ʻoe ma ke alanui ʻo King, ʻo ma Dillingham kekahi, kalaiwa aʻe ʻoe ma luna o ka uapo, Oh, ʻae. aia lā ia. He ʻauwai kēia manawa. Akā ma muli o ka ua nui, ua piha nō, a ua mālie kēia manawa. Kēlā pule aku nei, ua lepo, ua ʻano, he aha lā, a, a, he aha ka ʻōlelo, ʻōkaikai inā he kai, akā ua, ua kahe ikaika i ka pule aku nei. Akā kēia manawa ua malie nō. ʻO waiwai. ʻO waiwai paha, ʻeā, pono paha wau ʻimi i kēlā ʻōlelo. No ka mea, ua mālie ka ʻiliwai, ua napoʻo ka lā, ʻula ka lani, a ua ʻike ʻia ke aka o ka lani ma ka ʻiliwai. Iaʻu e, e kāʻalo ana i kēlā, kēlā aka, ua ʻalawa aku wau, kalaiwa ʻūlōlohi wau, a ʻaʻohe mea ma hope oʻu. A kū hoʻokahi kanaka, aia kekahi kanaka Hawaiʻi e kū ana ma ka, kēlā uapo, kū wale a hoʻonanea ʻo ia i kēia nanaina nani, kēia, kēia, he aha lā, ʻikena. No ka mea, lōʻihi kēlā ʻauwai, lōʻihi a mālie, me he mea lā he aniani kū e moe ana me kēia aka nani o ka lani. Hoʻonanea wale ʻo ia, ʻaʻohe āna hana ma laila, ʻaʻole, lawaiʻa nui ka poʻe ma laila, lawaiʻa pinepine lākou ma laila, a kahi manawa hālāwai wale nō, he wahi hakahaka kēlā, he kōā kēlā ma waena o nā ʻaoʻao ʻelua. So ʻike ʻia nā kānaka ma luna o ka uapo kahi manawa, akā ʻo kēia, Ua huli wale ʻo ia, kau ka lima ma luna o kēlā pale o ka ʻaoʻao o ka uapo, a ua hoʻonanea ʻo ia i ka nānā ʻana aku i kēia, kēia nani. A ua manaʻo au, ʻĀ, ʻo ke ano ahiahi. ʻO kēia ke ano. o ke ahiahi. Kēlā hola i mālie ai ke ahiahi. So, ʻo ia kaʻu mele i noi ai i kēia ahiahi, ʻo ke ano ahiahi. Yeah. No ke ano ahiahi ke aloha I ka hāliʻaliʻa ʻana mai O koʻu lā e o kēia lā Ke lū mai nei nā pela. Ke hiu nei ka hale ʻūmala, Ua kau e ka hae ma hope. Huli aʻe ʻoe a hele ka ʻuala, Eia i ka moana liholiho. Keu aku ka ua a hoʻi E ʻike iā Male ka ʻAilana. Haʻina kou inoa ʻo ke aliʻi lā, No ka lani luna lilo nei loa. ʻAe, no ke ano ahiahi. ʻAe, wahi hoʻomanaʻo. Mokeale me ʻElikamaima mā. ʻAe, a ua hoʻopaʻa iho nei ʻo Keahonui Kahakalau i kēlā mele. ʻAe, ua ʻike au kēia pō, kēia ahiahi, kēlā paleo o Hawaiian Style Band. ʻAe, ma hope mai paha hiki ke hoʻokani. ʻEā, mahalo. ʻO ia ana. So, ʻo ia ke ʻano kēia mau lā, ua mālie. ʻAe. Mai ka pō New Year mai, ʻaʻole wau i hoʻi aku i kuʻu keʻena. Ua noho wale ma ka hale. Ua hana nō, akā, ma ka hale. Me ka manaʻo, you know, hana, hana liʻiliʻi a hoʻomaha, hana a pāʻani me nā pūnua, me nā manu. Hana liʻiliʻi a moe. A hea ana ʻoukou hoʻi ai? Hoʻi i ke kula? Kēia pule aʻe. ʻAno poina. A ka lā 15 paha o Peblu, o, o Ianuali? O Pepeluali. Yeah. He manaʻolana paha ia. Yeah. ʻApōpō mākou. ʻO ia ka ʻai. ʻElua pule. ʻElua pule wale nō. Hala koke, ʻeā. Ua manaʻo ʻo kēia Pōʻakahi aʻe, kūhewa wau. ʻApōpō. ʻO kēia, no ka mea, ʻo kēia mau papahana aʻu i ʻōlelo iho nei, pili ana i nā mele, pili ana i ke aupuni hoʻokahuli, aupuni mōʻī, ua noi au iā Anita Bruce, ka wahine nāna e mālama i kēlā papahana ma ka DOE, ma ke keʻena hoʻonaʻauao, inā hiki ke hana kope ʻia. No laila, inā hoʻoponopono ʻia kēia mau hewa, ua pau iho nei ka hoʻoponopono ʻana. A inā hoʻoponopono ʻia a mākaukau no ka paʻi ʻana, hiki ke paʻi ʻia na ka poʻe kumu. Oh, mahalo. So, noi au, ʻeā. ʻAe, mele. Pono e hoʻomākaukau no ka lā mua o Mei ma Kailua. ʻO ʻoe ke alakaʻi. ʻO au ke alakaʻi, ʻo au ka haku. A kēia makahiki ua noʻonoʻo e mālama kekahi polokalamu i mea e hoʻohanohano iā Liliʻu me nā aliʻi Hawaiʻi maoli. Ka mea maʻamau kēlā kēia makahiki, na nā aliʻi, nā kaikamahine me nā keiki kāne O nā mokupuni. O nā mokupuni wale nō e, ʻo ia ka mea maʻamau. ʻAno, he mea manakā, ʻeā. Ua manaʻo au, ua hoʻolaha au i nā kumu ʻē aʻe me nā haumāna kēia makahiki ʻokoʻa ana. Ah, hoihoi, no nā mōʻī o ke aupuni Hawaiʻi. ʻAe. He manaʻo kēlā. ʻO ia koʻu manaʻo. Mai Kamehameha aʻe a. A Liliʻu. Hoihoi. Paha, ʻeā. Hoihoi paha. O nele kekahi mau papahana, kahi mau mele, moʻolelo paha. Hoihoi. Iaʻu e hana ana ma Kamehameha, ua haku wau i wahi hula liʻiliʻi no nā, nā keiki. Akā, ʻaʻole paha pono i ka poʻe kula kiʻekiʻe me nā inoa o nā mōʻī pākahi a kahi hana kaulana a lākou. Hoihoi. ʻAe, ua manaʻo wau, hoihoi nō. Ke ʻano he mea, hula noho? ʻAe, he hula noho me ka ʻulīʻulī. Oh, kūpono. Ua aʻo ʻia ma kēlā kula ʻo Stevenson. Ua hele mākou i laila. E, ua hoihoi. Eia naʻe, a inā ʻaʻole kūpono kēia no kona ʻano kamaliʻi, he manaʻo ia no ka haku ʻana i mele hou na kāu poʻe haumāna. ʻEā? Me kēlā manaʻo, hoʻokahi paukū no nā, nā aliʻi pākahi, he ʻehiku, a Liliʻu ka hopena, ka ʻewalu, a ʻaʻole lōʻihi loa, ʻewalu paukū. ʻEā? Kahi mea hope loa e hoʻohanohano iā Liliʻu no ka mea ʻo ia ka, ka panina, ʻeā. E aʻo mai ke ʻoluʻolu inā hiki. ʻAe, hiki a i ʻole haku kāua i kahi mea hou. A ke kani nei ke kelepona. Hiki iā ʻoe ke pani ma, ma ka ʻea. Oh, hopohopo wau. E aloha, aloha. ʻEā. Aloha. Loaʻa. Oh, aloha. Oh, ʻoi, he maikaʻi. ʻO wai lā kēia? Ma. Oh, mahalo he mea ʻōlelo Hawaiʻi. Ua hopohopo wau. ʻAe, ua hoʻā wau i ka pihi. Aia ʻoe ma ka lēkiō. Pēlā, hiki iā ʻoe ke lohe iā ia? ʻAe. ʻAʻole hiki iaʻu, no laila, nāu e kamaʻilio. ʻEa. Aloha. ʻAe, aloha. ʻO wai kēia? ʻO Hailama. ʻO Hailama, kala mai ua lohe ka hopena wale nō kou inoa ʻama. Ka ʻama iaʻu e kaomi i kēia pihi. Kala mai ua mamake wale nō au e hapanui ʻia aku iā iā ʻolua ʻo mea Puakea. Oh, mahalo. A mākou ʻo Noenoe. ʻAe, hapanui ʻia aku iā ʻoukou. ʻO ʻoe me kou ʻohana. ʻAe, aia wau i Kapahulu ʻano, ʻano mea ke hoʻolohe aku iā ʻoukou, iā ʻolua i kēia manawa. Oh. Paʻakikī. Oh, pehea? ʻĀ ʻia kou lēkiō? A mamao loa. Oh, lohe au kahi kani ma hope ou. Oh, ke kīwī kēlā. Oh, me he mea lā aia wau i loko o kahi kini paha. A, aia kēia leo i loko o kahi kini. Oh, yeah. Kēlā. Oh, pehea lā, um, ʻo kēlā pilikia no ka ke kelepona paha. Uh-uh. ʻO ia paha, he kelepona hou kā mākou. ʻAe. So, oh, oh, ua pono wau e ʻōlelo i loko nei. Oh, oh, hiki. ʻAe, he kelepona hou kā mākou. No laila, ua pilikia paha. ʻAe, well, mamake wale wau hapanui ʻia aku iā ʻoukou. Oh, mahalo. A nā hoaaloha e hoʻolohe nei. Yeah. A laila, kelepona hou au i kekahi manawa. ʻAe, a ua pono paha ʻoe e kipa mai i kahi Oh, manawa ʻae, e ʻae, ke kipa kumu. ana nō. No ka mea, he kumu hoʻi ʻoe, a pehea kou hoa A ʻo hele ia ʻo. kou mea hoʻohiki no ka makahiki hou. ʻO ia ka. Kou hoʻohiki e kipa i kēia papahana. ʻAe, ʻae. Oh, mahalo i Hoʻohiki wau, pau hoʻohiki pele, pau manō, hele wau. Oh, mahalo, mahalo. Paʻa ia, paʻa ia ma ka lola, ua lohe ko Hawaiʻi holoʻokoʻa. ʻAe, ʻo ia, ʻo ia nō. Oh, A i kēia ahiahi e, e hoʻonohonoho ana mākou i kekahi. Ha? I kēia ahiahi e hoʻonohonoho ana mākou i kekahi o nā, nā hoa kipa o kēia makahiki. Ua manaʻo e kamaʻilio iki. No laila. Aia wau ma Kekemapa. Ma Kekemapa. E ma, a, ma Pepeluali paha, ma Ianuali paha. Pepeluali paha. Ua hoʻohiki mua ʻo Laiana Wong hele mai Ianuali. Malaki. No laila, ʻae, hoihoi paha. A kamaʻilio iho nei māua ʻo Mapuana, a ua hoʻohiki ʻo ia me, me kāna kāne e hele mai i Malaki. Hele hou mai. ʻAe, hele hou mai a kamaʻilio hou mai. Maikaʻi. Oh, mahalo. A ua pono wau, mamake wau kono iā Melelani Pang me ka papa makahiki ʻehā o Kamehameha e hele mai. A pehea, aʻo ʻoe i ka papa hea ma Kamehameha e Hailama? A makahiki ʻekahi me ka ʻelua. A ʻo ia, makaʻu paha lākou hele mai. Panapana ka puʻuwai. ʻAʻole au ʻike, ʻeleu, ʻeleu kekahi o lākou, kekahi ʻano hilahila. ʻAe, ua waiho ka hilahila ma ka hale, lawe mai ka poʻe ʻeleu. Hopu i kahi. Na ka ʻeleu mikimiki nāna ka lawe lilo, e. ʻO ia nō, ʻo ia nō. A. E, e kipa ana kekahi poʻe haumāna, kekahi poʻe aʻu, kekahi haumāna aʻu ma ke kulanui, na lākou e mālama i kekahi o nā papahana lekiō. Ua, ʻaʻole paha pono wau e hoʻolaha ma mua o haʻalele paha lākou i kaʻu papa. Mea ʻole. No laila, mahalo i ka. ʻAe, mahalo. ʻO ka leo aloha o kēia Nūia hauʻoli. ʻAe, hui hou. A hui hou nō. Aloha. Ah, he hana hoʻohuikau kēia kelepona hou. Ala mai. O hiki ke kau. Aia lā. Kēia ahiahi ua kelepona mai ʻelua mau wāhine, hoʻokahi ma kahi kahi laina, kekahi ma ka laina ʻē aʻe. And aia, ʻehiku mau laina ma kēia kelepona. And kēlā manawa like, kamaʻilio au me kahi wahine ma kēia ipu hoʻolele leo, and aia kēlā wahine ʻē aʻe e lohe nei, hiki ke hoʻolohe, and aia ʻekolu mau kanaka e ʻōlelo nei. Like me kēlā pule aku nei, ʻelua, ʻekolu pule aku nei i ke kelepona ʻana mai o Aunty Catherine Maunakea, a lohe wau iā ia, a ʻōlelo wau iā ʻAnakala. ʻAnakala ma Waiʻanae, a ua huikau maoli wau. Eia naʻe, he mea hou kēia kala mai, a ʻaʻole wau maikaʻi me kēia ʻano mea. Kēia makahiki, ka lā Kalikimaka ua loaʻa iaʻu, loaʻa i koʻu ʻohana kekahi kelepona hou. Maiā kuʻu aloha nui, Kauliʻa. And kēia kelepona, he mea hou, he ʻano mea hou, kēlā ʻano mea i hiki ke hoʻolohe i ka hale holoʻokoʻa, kēlā ʻano, me, me kēia ʻano like me kēia. Ka loaʻa ka, ka pahu hoʻolele leo. Kēlā pahu, and nui aʻe ka leo, eh. Oh, hoihoi i nā keiki. Kaomi wale ke kani ke kelepona, kaomi kahi pihi a hiki ka ʻohana holokoʻa ke ke lohe i ka leo o kēlā kanaka ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe. A hiki ka ʻohana holoʻokoʻa ke kamaʻilio. Ka pilikia, kahi manawa pono e ʻuā, you know, inā aia ʻoe, and hele a moloā, inā aia ʻoe ma kahi ʻē o ka hale, ma kahi lumi ʻē, ʻuā wale a hoʻomau me kou hana holoi i nā pā kuke. ʻO ia ka. Kaomi wale a hiki ke kamaʻilio. ʻO ia paha. ʻO ia paha ke kumu i kupu mai ai kēia iaʻu. Ka pō Kalikimaka ua ʻākoakoa ka ʻohana o Pila ma ko māua hale. A kelepona mai ke kaikuahine o Pila, a iaʻu, i ka hola ʻekolu paha, aia au e hoʻomaʻemaʻe pupua hulu nei i ka hale, no ka mea, ua kāpulu, ua paʻahana māua. A kelepona mai ʻo ia me ka ʻōlelo, Oh, eia au, a ua kiʻi wau i ka makua kāne mai Molokaʻi mai. A mea aku wau iā ia, O mai lawe mai iā ia i kēia manawa. A ua lohe ʻia. A i mea mai kēia kaikuahine, O a, akahele, aia māua ma kēia, kēia kelepona me ka pahu hoʻolele leo, a lohe mākou a pau i kou leo. ʻŌlelo wau, ʻO kaʻu kumu e ʻōlelo ai kēlā, ua kāpulu ka hale, mai lawe i kekahi kanaka ma ʻaneʻi i kēia manawa. A ua pakele ʻano, ʻano pakele wau. Eia naʻe, ʻo ka manaʻo maoli o kaʻu i ʻōlelo ai, mai lawe mai iā ia, no ka mea, ua paʻahana wau, ʻo wau hoʻokahi ma ka hale, ʻaʻole hiki ke mālama pono iā ia. Yeah. Ka me he mea lā ʻōlelo ʻoe, mai lawe mai ʻoe iā ia. ʻAe, ʻae. Me he mea lā, ua hoʻokano maoli. Mahalo hoʻi ua pakele iki. Oh, yeah, akahele, yeah. Akahele kēia au hou, loaʻa kēia ʻano mikini hiki ke hōʻinoʻino iā ʻoe. Kahi manawa kamaʻilio me ka uahine, ka uahine ma ke ʻano kelepona and lohe ʻia kona leo e kekahi ʻē aʻe a i loko o ka lumi and inā ʻike ʻo ia haʻi ʻo ia iaʻu, e kauoha ʻo ia iaʻu, e kaomi i kēlā kelepona. Hiki kēlā kanaka ʻē aʻe ke lohe i koʻu leo, ʻeā. ʻAe, no kekahi manawa, ʻaʻole no ka lehulehu kaʻu e ʻōlelo ai ma ke kelepona. ʻEā. ʻO, kokoke pau ka papahana a he hoʻolaha kaʻu. Kēia ahi, ua poina iaʻu kēia ahiahi ma mua o ka papa, ka polokalamu ua kelepona mai ʻo Kuʻulei, ka wahine, mea mai ʻo ia, aia ma ke kīwī i kēia manawa, hoʻomaka i ka hapalua hola ʻeono, kēlā papahana wikiō, papahana kīwī, a aʻo i nā haʻawina ʻōlelo, nā ʻōlelo Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kīwī. Kēia ka papahana i mālama ʻia a kēia ma, kēlā makahiki aku nei e Mahina Kauakahi Kuʻualoha me aʻu. Kuʻualoha nui Kauliʻa i Leialoha Benjamina me aʻu. A ua pau, pau iho ia kēia ka Nowemapa, ka mahina o Nowemapa, a hoʻomaka i kēia pō. Ua hoʻomaka. Pehea ka lōʻihi? Hapalua hola, hoʻomaka, nā Lāpule a pau, kēlā kēia Lāpule. No laila, ua hoʻomaka i kēia ahiahi, a hapalua hola ʻeono a hiki i ka hola ʻehiku. No laila, hiki ke Kūpono, pau, Ah, pau, mahalo. pau iho ma mua o kēia papahana. A kēia pule aʻe, ka Lāpule, e hōʻike hou ʻia ana kēia papahana o kēia pō. No laila, Oh, maikaʻi. hoʻokahi haʻawina i ʻelua pule, a laila, kahi haʻawina hou. No ʻelua pule hou aʻe. ʻAe, ʻae. Oh, a pehea ka lōʻihi, ʻehia haʻawina o kēia papahana? Um, ʻo kēia haʻawina, hoʻokahi mokuna wale nō o kēlā puke ʻo ʻŌlelo ʻŌiwi, he puke haʻawina hou, puke ʻōlelo Hawaiʻi haku ʻia e ʻo kala mai, Hoku Cleland, Hokulani Cleland. ʻAʻole wau i ʻike. He mea hou no nā haumāna kula kiʻekiʻe. A ʻo ia, hoʻolaha ʻia. ʻAe. No laila, ʻano maʻalahi nā haʻawina hoʻomaka me nā haʻawina hoʻokumu, eh? ʻAe. Ka pīʻāpā, pēlā wale, ka puana ʻana. Akā, maikaʻi ana paha, koʻu manaʻo e maikaʻi ana. No laila, e nānā ʻoukou, hapalua hola ʻeono a hiki i ka hola ʻehiku ma ka ʻaoʻao 26 paha ma ke kīwī. ʻO ia. Ke kānela, ke kānela. Kanela. ʻŌlelo mau wau ke keʻena. Ke keʻena 22 me kēlā. 26. Ah, ʻo ia. Ma ʻōlelo. Hoihoi. ʻEā, ʻaʻole ʻoe ʻike ʻehia pule kēia papahana? Oh, um, ʻeono mahina. Oh! Ianuali, a kala mai, ʻewalu mahina paha. Hoihoi. Mai kēia mahina a hiki aku i ka mahina ʻo ʻAukake. Oh, maikaʻi. A laila, hiki ke nānā, hoʻopio koke i ke kīwī a hoʻolohe iā Ka Leo Hawaiʻi. ʻEā, maikaʻi, maikaʻi, hoihoi. ʻAe, kala mai i ko mākou mau hewa, inā hewa kekahi a hemahema paha. Akā, ua leʻaleʻa ke, kēia, kēlā hana. ʻO ia. Hoʻopaʻa i nā wikiō. He hana nui nō. He hana nui nō. Eia naʻe, inā ua leʻaleʻa iā ʻoukou, e ʻike ʻia ana e ka poʻe nānā. Kēia hana ʻaʻole i uku ʻia, akā, na kekahi kanaka, kēia kanaka ʻo Alfred ʻEkau, no Nānākuli mai ʻo ia. Maikaʻi kona ʻohana. ʻAʻole ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi minamina, akā, kākoʻo ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ke hoʻāʻo nei ʻo ia e e mea hoʻokumu i kekahi mau papahana ma ke kīwī. ʻO kēia ka papahana i kākoʻo ʻia e ke Kōmike Hoʻomau i nā Mea Hawaiʻi. O ke Kulanui, ʻeā. ʻAe. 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 Mahalo iā lākou. E. ʻEā. A ua hiki aku kākou i ka hopena o kēia. No laila, i kēia pule aʻe, i ʻaneʻi ana mākou ʻekolu a me ka hoa kipa ʻo Waiana E, e mākou ʻike nō. ʻekolu. ʻAe, e hoʻi mai ana aia ʻo ʻo Tuti ma Hawaiʻi. Mālama ʻia kahi papahana ma Kīlauea a pau i kēia lā, akā, ʻaʻole hiki iā ia ke hoʻi mai. Yeah, ʻaʻole i i hoʻolaha ʻia i ka hoʻomaka ʻana o kēia papahana kala mai. Aloha e Tuti. Aia ʻo Tuti ma Hawaiʻi. Yeah, ʻae, hoʻi mai ana ʻo ia no kēia pule aʻe. Aloha kākou a hauʻoli makahiki hou. ʻAe, aloha.